Mwanche morige tokoirana goika ase ebunge ya Kitutu Chache South, nigo omosae oyomo bw'emiaka ya igatwa rituko ria rero gose ime korwa ase ekenyoro kia Mwamogesa eward ya Kitutu Central ime ebunge eyio ya Kitutu Chache South nigo aba nomogoko rituko ria rero magega yokonyora endemero eyio abeire gakobwatia amatuko amange ase abete gagosiria abaibori baye bonsi na komenya na ng'ina koro korende okobwatia endemero y'abaibori baye ekaba egetiro Chingaki anyarete koba akoimokia egetambokero na korigia obokonyi korwa ase abagambi, naboigo ababwatani ao ao abanyare koba bakomokonya rituko ria rero, ase anyare koba gakonyora endemero na gochaka koagacha enyomba yaye, buna agotomanyia omoriki oito Dipon Asanya. Ase namaete namaete na baba, oyio orenge na ng'ina ominto, baba acha agakura rende amatuko arachire nakeberire gochwera. Omosae oyomo bw'emiaka y'egatwa ase erieta Dunstan Mong'are korwa ase ekenyoro kia Mwamogesa ime y'elocation ya Kiamwasi nigo nabeire kagwetera amakong'u maega y'ogokwa gwa ise. Aiga nonye naiboretwe, lakini bono mama ominto ekero tata ominto akwa, mama ominto agaserwa korwa togaserwa nere, tore tore abana babere, onye ime ase menyete menyete sobo mama, nonye nabeire sobo mama emiaka eye yonsi, korwa kinde omoke mpaka bono naikire iga. Bono yaikeire ng'aki eye iga, ntagete koagacha koagacha iga iga nka, narachire amatuko amange, gokwana na sokoro yane, ontebia bado miaka teraika. Nonya nabo nigo are nomogoko bw'amariga magega y'omogambi bw'ensemo eyio engokora omokia, erio koeneki ng'a nere onyorire obomenyo. Bono baigete, rende nkaamua rende ng'iche ng'iche kwagacha, bono nkanyora onde taiyo otaete kombwata akaboko, naende nachete ase echief, chief akaamua rende nabo akombwata ase, ombwatire okoboko. Mpaka toikere ase toikire bono, tokeire gobeka akanyomba iga, ninche ende nsoe ka, ase eng'encho timbwati ande ndasoe. Ase egetambokero gi'okoreta omorembe ase enka eywe, gati y'omochokoro na sokoro yaye. Twataka tobekere omwana egesumu kiaye, egere omwana airane mwaye. Rubeni na Rumi bono bairanire gocha ase tore, egere banyore ase endemero ya ise. Bono twachire buna abagambi, omogaka otworokereire ase omwana oyio abwenerete kobera, egetari gia ise, tobekeire ebirachoki, na intwe twagokire buna abagambi ekiagera otworokereire. Bono obeire omonto omonene, natagete koirana ka, bono ansoa bache orimo obo. Bw'esukuru. Chingaki echio nigo bono bagikeria egekora gi'okounereria eamate ase amate eyemo. Ase chinde obote nkoba bore bw'amaremo, ekero abayana basirire igo okonyora abamura bamwabo abana aba batigire chintakana, bagotaka gotuberera abana baria ng'a tibaegwa oboremo bwa bw'abamura bamwabo barora ng'a tiga togabane abana baria ba gwacha konyora abande basirire bagotayaya mbabwati ase bamenyete. Oyomino otatageti kero kende anyore, nere nabo akobwekaine. Koba abakong'u mono, ekero abaminto basirire twataka korianania ebinto biria biabo, kobisiekerera isiko, totware obwanchani, tomanye ng'a naintwe buna mwanyabanto goika tokwe, yare koba naye gwakwa, otige abana buna oyio omino atigire, bakorere buna ogokorera abwo bamino, ki oroche kegochi kororekana. Koripoteria egetaseni kiao kia Getembe korwa iga ase ekenyoro kia Mwamogesa, elocation ya Kiamwasi egotoka Kitutu Central Ward, ime y'ebunge ya Kitutu Chache South ritere ane inkorokwa Dipon Asanya.